Federasaun Futeból Timor-Leste selebra kontratu ho treinadór husi nasaun Portugal, José Pedro Alves Salazar, hodi substitui treinadór sesante Pablo Simon. Federasaun Futeból Timor-Leste kuarta ne'e selebra kontratu ho treinadór prinsipál husi nasaun Portugal, José Pedro Alves Salazar, hodi substitui treinadór sesante Pablo Simon Elisetze husi nasaun Chile, ne'ebé antes ne'e Federasaun Futeból Timor-Leste kontrata nu'udar treinadór prinsipál selesaun nasionál. Federasaun Futeból Timor-Leste kontrata fali treinadór prinsipál foun husi nasaun Portugal ho naran José Pedro Alves Salazar ne'e, tanba kontratu treinadór sesante Pablo Simon Elisetze termina ona iha loron 25 fulan ne'e. Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Gusmão, hateten, objetivu halo kontratu ba treinadór prinsipál ne'e atu halo mudansa ba ekipa selesaun nasionál sira iha Timor-Leste, hodi prepara ba eventu importante sira tuirmai. I iha ne'e ohin hamutuk ho ita, José Pedro, ne'ebé nu'udar treinadór prinsipál, hamutuk ho Jaime Coelho, nu'udar asistente, i sira na'in-rua mak mai husi Portugal, oferese sira-nia disponibilidade atu bele mai servisu hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste, atu lidera ita-nia selesaun nasionál, hodi bele halo mudansas ruma iha ita-nia selesaun nasionál. Objetivu boot husi Federasaun Futeból Timor-Leste maka konvida sira mai atu bele organiza ita-nia selesaun nasionál i bele buka meius atu hetan baze ida forte liu iha ita-nia futeból, atu nune'e ita-nia futeból bele sai nu'udar ekipa ida ne'ebé kompetitivu iha eventu sira ne'ebé sei mai iha fulan hira mai. Treinadór prinsipál foun ne'e promete sei halo esforsu hodi fó treinamentu ne'ebé di'ak ba ekipa selesaun nasionál Timor-Leste. Vou falar agora o facto de representar esta seleção, representar uma nação, e temos objetivos para cumprir. Temos aqui esta qualificação primeiro, no qual queremos fazer o melhor possível, sabendo que é extremamente difícil passar esta próxima fase, quase temos que ganhar todos os jogos, mas é a qualificação, é onde estamos inseridos e queremos dar um passo importante. Não vamos ter muito tempo, mas vamos olhar para a qualificação da melhor forma possível, preparar estes três jogos e encará-los com o objetivo de dar o melhor de nós. E depois no final vê-se o resultado. E aqui fazer um pouco também o que o presidente disse e que faz parte do projeto, olhar à equipa principal, à equipa de sub-23, aos escalões mais abaixo, com algumas diretrizes daquilo que nós queremos para a durabilidade do contrato que falámos, e fazer o melhor possível pelo futebol de Timor, olhando naturalmente para a seleção A como o principal objetivo. Tuir kontratu ne'ebé iha parte Federasaun Futeból Timor-Leste kontrata treinadór ne'ebé refere ho durasaun tinan ida uluk, depois ba futuru haree bainhira hatudu prestasaun di'ak, FFTL sei aumenta kontratu tinan haat hodi kompleta tinan lima. Treinadór foun ne'e sei hahú nia knaar iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e, akompaña mós husi asistente treinadór Jaime Coelho. David Gonçalves, GMN.